Hola amigos, bueno, yo anteriormente había subido un video de una falla que tenía en mi auto, que era cuando apretaba el pedal de embrague, ¿ya? Al apretarlo emitía un ruido molesto, al sacar el pie del pedal del embrague también me pasaba lo mismo, ¿ya? Este es el video anterior que había subido yo. Ese es el ruido que emitía al apretar el pedal. Ya, ¿y cómo lo solucioné? Hice lo siguiente. Bajé la caja de cambio y nos dimos cuenta que lleva dos bujes plásticos, uno arriba y uno abajo, ¿ya? Ahí lleva el rodamiento empuje y ahí lleva la horquilla. ¿Qué pasó? Que los dos bujes plásticos ya estaban desgastados. Entonces por eso empieza a emitir el ruido ese que es molesto y en realidad que uno no sabe de dónde viene. ¿Ya cómo lo solucioné? Le llevé la caja a un tornero, el tornero me hizo los dos bujes plásticos. Ahí está instalado uno, que es el de arriba, y ahí está instalado el otro, que es el de abajo. Ahí va el rodamiento empuje y ahí lleva la horquilla chica. Es un plástico industrial que le llaman. Ya el tornero tiene que tomar la medida y hacerlo a la medida que corresponde. ¿Cuál es la función de esos bujes? Que el pasador que lleva no tenga juego ni arriba ni hacia abajo, quede fijo. ¿Ya? Entonces esa es la solución que yo le di al tema del rechillido, que es tan molesto que uno en realidad no sabe de dónde viene ni cómo poder solucionarlo. Anteriormente lo había llevado de un mecánico, me dijo que era la piola del embrague, compré la piola del embrague original, siguió sonando, lo llevé donde otro mecánico, me dijo que podía ser el kit de embrague. Desarmamos la caja y ese era el problema que tenía. Porque hay varios que me han dicho que le han cambiado el kit de embrague nuevo, original, y sigue sonando. A mí se me quitó el ruido por lo menos con la peguita que le hicieron y que quedó impecable. No, ahora no tiene ningún tipo de ruido. Y eso pues amigos, les dejo el video, ojalá que les sirva para que puedan solucionarlo porque sé que hay varios modelos que tienen el mismo ruido y son varios, no solamente son Chevrolet Sail. Así que eso amigos, espero que les sirva.